Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih hnoi naaiv se dangc naaiv mengh gorx nyei cuotv seix hnoi, cuotv seix zipv ninh buangv 63 hnyangx aqv. Naaiv mengh gorx se naaiv Meiv Guoqv deic-bung yiem North Thailand, California oc. Ninh nyei domh mienh mbuox se Wuonh Fin oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz doic mbuo duqv hiuv. Laengz zingh gau, naaiv mengh gorx mv nqemh heuc jienv mbuo i hmuangv mingh caux ninh nziaauc ziux deix video daaih fungx faaux naaiv sie liouh jienv oc. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih yietc zungv baengh orn oc. O, mienh muoz, ih hnoi nziaauc hlo deix juangv deix nyei, nyutc ziuv ziuv aqv. Taux jiex dangc naaiv mengh gorx naaiv, taux ninh amx deix video, ninh hnoi ninh nyei birthday naaiv orqc. Amx deix ga'ndau naaiv ndau norm yangh nzueic haic, muoz dangh. Ninh geh ndaangc jangv nyei, biauv-hlen bung jangv nyei. Zuqc huaav bung wuov jiex laatc ndaangc haaix yaac nyei. Ninh mbuo kitchen naaiv maaih bung. Dongh dauh oc, ih hnoi ninh birthday dangc naaiv mengh gorx. O, lorz hnyouv duqv buangh gorx. Deix mi'aqv, deix huaav nor zoux gong. Naaiv ninh mbuo kitchen yiem bung. Camv dauh nyei mienh muoz. Naaiv ninh mbuo mv doic sim daaih naaiv kitchen zoux ga'naaiv. Naaiv mbenc duqv yaac nyei, cuotv yiem ndau wuov, yaac wuonh ndau sui. Naaiv wuov gorx-sieqv naaiv nzaaux bienh, nzaaux lai, nzaaux ga'naaiv ndaangc laaix mienh muoz. Yiem bung mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc mienh muoz. O, mv deix naaiv ninh mbuo dorh mienh. Mv deix naaiv jien houx ninh mbuo kaax kaengx oc. O, dauh huoc hnyouv gapv salmon wuov. Mbuo ngaengc nyei naaiv. Salmon. Hello, hello. สุดยอด. Naaiv hnyouv ga'naaiv lorqc maah? Tuna. Tuna. Tuna, salmon. Salmon. Sushi oc. Nyiemz sushi naaiv. Every night. Laengz zingh, laengz zingh. Aa, hnoi deix buatc doqc city yaac jiex naaiv daaih. City you. Sweet everywhere. Sweet everywhere. Sweet everywhere. Da'faanh mienh la'kuqv ceng nzengc. O, laengz zingh. Naaiv, maiv maaih camv dauh nyei, lorz deix mv buatc nor, doqc sweet you jiex naaiv nzengc deix wuov. Eix maah, yie naaiv. Mbuox liuz yie maiv nyei ziux loh. Hitv deix jienv nzuonx mienh buoz ganh mangc nor. Njiec, heuc hnyouv diuv laac. Nor, mv deix ih muonz maiv zuqc gorngv gouv daaih yaac fungx faaux mienh muonz zungv njormh lauh oc. Faaux nor lauh mv buatc zien mienh oc. Ih hnoi, ih hnoi zien mienh oc. Ih zanc nanv jienv naaic zinh nor. O, zinh, zinh orv oc. O, naaiv ninh mbuo zinh orv mienh muoz. Laengz zingh oc, lorz hnyouv duqv buangh zinh orv. Dauh puix youh baac lauh deix mv buatc loh, puix youh. Se dorh ndau wuov. Maiv haih ni nzunc naaic zuqc mienh benx da'fiev. Ei nyungc naaic yie maiv haih benx. ครอบครัว สมัครครัว Meih dorh mingh zinh zuoqc fai hnangv nor? Zinh loh, zinh nyanc loh. Zinh nyanc aqv. Naaiv mbuo jiex ih bun nyei ga'naaiv naaiv. Go jienv nyei ga'naaiv fai ziux qorv wuov duqv mi'aqv orqc. Wasabi. Wasabi orqc. Longx haic, longx haic. สุดยอด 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 Zuoqc domh, zuoqc domh. กินของดิบ Naaiv dauh naaiv, yie buatc youz ninh maeqv deix salmon. Frozen, frozen orqc. Mbungv, mbungv. Seaweed orqc. Salad. Naaiv dauh muoc zoux salad. Kuv nyei wuov mangc daaih. Gorx maaih duqv 10 hnyangx aqv. 53 aqv, duqv bieqc yietv jomc benx 54 aqv. 54 aqv. Yie mungv sing daaih. Mueiz dorn yie mungv sing daaih duqv go haic niaa. Caux. Daaih sung caux faah ziu, mbiaauc ziu lomh yaac muoz. Mv gaengh buatc jiex naaiv nyungc ga'naaiv. Se lorqc. Hiuv duqv ga'naaiv biouv. Buatc jiex. Kaeqv naaiv yie haaix daaih doic deix biouv naaiv, mungv sing. O, maaih yietv deix sen orqc, mv hnangv ganh nyungc jienv nyei. Gengh hnangv ndau wuov, yaac lamh hnangv ndau wuov cashew nut nor orqc. Daaih duqv go nyei oc. Yie mungv sing ndaix jienv daaih naaiv daaih. Naaiv nor caqv zuoqc nyei. Naaiv nor nyanc duqv nyei. Naaiv gorngv zuoqc. Daaih guangc jienv aqv. Daaih ni. Yeah, come on. Come on, Andrea. Kenneth. Kenneth, come on. Is it got the apron? No, you're gonna take a picture in the apron? So everyone remembers how hard you work in it? Forever remember, like, Yeah. You're sexy. Naaiv gorx ninh se duqv ndau wuov 64 oc, mienh muoz. Jiex jaa yie naaic wuov ninh, yie mbuo gorngv jaa nziaauc hnangv, mv zeiz 54. Gorx ninh duqv 64 nyei. Yie se gorngv mbuox ninh lunx tiuv leiz saam auv ndaangc wuov, deix number wuov. Mangc oix bieqc gorngv nor. Mangc oix bieqc gorngv siec. Mangc oix bieqc gorngv. Naaiv gorx nyei fu'jueiv dongh haaix deix? Yietc zungv guaax fun oc. Fu'jueiv nzengc. My big family. We have more space on this side. I like this side. Sorry. That's the loser side. Great loser. Come on, especially the last two people. Come on, Hazel, you don't want to be a loser. Come on. The last two people. Maa gorngv ninh oix bieqc gorngv nor. Gorx maaih big family. You missing, I'm taller than you both. You missing out on the family picture, man. Whoever don't show up is dead to him. Naaiv gorx yaac dorh hlo dongh dauh oc. Dongh wuov mbenc hnaangx wedding oc. Bungx daaih buatc yie ganh zimv duqv yaac. Norm video naaiv gorx ninh plan daaih lauh loh, camv hnyangx loh mienh muoz. Gorngv heuc daaih taux ninh aamx nor, ih hnoi gengh happy ni. Lorz hnyouv duqv buatc ninh nyei family camv dauh. Dauh dorh faix. Faix dauh nzuonx mi'aqv. Dauh gauv orqc. Gauv liuz aqv. Naaic. Heuc Kaeqv hnangv. O, dauh naaic heuc Saan. Sux. Heuc Cun. Cun norm mbuox naaic mv nangc haaix oc. Norm mbuox naaic ganh nyungc jienv nyei Cun. Sieqv nyei nyungc, sieqv heuc haaix nyungc? Heuc Aa Lai. Mbuo i dauh hnangv, fih hnangv twin nor niaa. Gauh nduov twin oc. Mienh muoz, ih hnoi taux naaiv duqv aqv. Naaiv dangc naaic mengh gorx nyei ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, yietc zungv yiem naaiv. Ih hnoi ninh zuqc seix hnoi ninh duqv 65 hnyangx aqv, mv zeiz 54 mienh muoz aac, jiex mbuo gorngv jauv nziaauc oc, jiez gorn maiv. Nyei nyei wuov dorc ninh mv bieqc gorngv nor. Ok, video aengx mbuo naaiv gaux saah gorx. O, dauh ninh nyungc guaax fun orqc. Naaiv mv zeiz hmuangx mingh naaiv singh wuov. Zeiz saah? Closer. Hmuangx naaiv singh wuov. La'buatc hnangv liuz nyei sieqv deix deix. Laaih buangh lorh sieqv. Maaih cake ni. O, aa dangh birthday cake taux daaih baaux daaih aamx nzuonx. Aa dangh cake taux daaih aamx nzuonx, ok. O, ndaangc niaa, dorngx maaih deix dongh hlan. An jienv ndau wuov mbiouz, baeqc sitv. Zorc caux mbuo heuc fih hnangv, heuc korv-biauz oc. Daaih heuc korv-biauz ni daaih maiv baeqc. Yie mbuo daaih heuc korv-biauz. Yie mbuo daaih dongh korv-biauz. Mv deix naaiv daaih korv-biauz. Heuc wuov maux pokv. Yie mbuo maux pokv. Maux, mbuo maux heuc nyei, mbuo maux pokv biauv heuc nyei. Maiv daaih heuc maux hae oc. Nzueic niaa, norm nqo, nqo ndau wuov. Nzueic hov mienh muoz, dimc dieh hnangv jiem wuov, nongc nyaanh norm mbienv ga'ndiev bung lorqc, nongc guaax bung nongc benx jiem mi'aqv. Naaiv gapv buo nyei naaiv gaanv suonx horpc. O, naaiv deix mueiz-dorn nyei mungv sing daaih nor mangc gaax mienh muoz. Aa yo. Naaiv, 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 naaiv. Mueiz-dorn maaih deix maaih zaux nyei wuov. Maaih ndaatv nyei oc. O, mueiz-dorn caux maiv ga'naaiv cauv nor. O, ok, ok, ok. Hnangv deix sen naaiv, yietc zungv yie mungv sing daaih nor deix aqv. Mbiaec orqc, haaix yiem mbiaec. Mungv sing daaih, daaih duqv go hoc. Banh-ziuh njiec nor daaih ndaam gorngv fungx. Mv nzunc naaiv diem jienv corc oc, korngh korngh oc, banh-ziuh siqv nzengc wuov. I think that one at Auburn, they still have the Oktoberfest. Okay. Yesterday, so it's like, I took a picture. Why the Gorngv maiv domh mienh mbuox heuc hnyouv la'kuqv niaa. Wuonh Fin. Wuonh Fin. Lorh dangc fai lorh lorh? Longc lorh lorh orqc. Ok. Lorh lorh. Lorh dangc, lorh dangc yaac gueix. Lorh dangc yaac gueix. Yaac gueix mengh. Gueix mengh orqc. Yie maaih i norm jueiv bung, i norm mbuo. Yie jiex bung. Mv baac mienv i bung yietc zungv zaangc nyei. Yietc zungv zaangc nyei orqc. Ok. Mv daaih ninh, daaih ninh hnangv ni, daaih ndortv ninh mienh ni. Naaiv ninh taux zeix dangh orqc nyungc. Zuqc longc i norm diuh yienv. Longc wuov, longc wuov, longc mv zeiz sortv ga'lauh, longc wuov nyei zien yienv, zien yienv. Diuv jauv wuov, a'hneiv mangc mbuo maaih deix aqv, zuqc naaic diuv. Dangh dangh yaac se mengh maanh, se dangh benx zeiz dangh dangh. Jienv yiem yaac se buoqc mauh, buonv zouv maaih zouv jaa-fin yaac se naaiv nzuonx ninh, naaiv naaiv lorqc se zanc, yaac se taux liuz yaac se naaiv torqv saeng oix yaac se ziqc nyei, naaiv yaac se fiuv qiemx yaac se naaiv heuc wuonh naaiv yaac se naaiv mingh yaac se dongh ciangv dongh poux leiz daaih se naaiv jangx ziqc zorqv yiem maengc yaac se naaiv, yaac se naaiv dongh zoih yaac se weih nzuonx jaax naaiv oix dangc naaiv, yaac maaih yaac se jungh hlen daaih maanc ninh se mbuo zaangc se naaiv zuqc zong hiaang huotv yaac se naaiv benx haaix oix daaih, ziangx jiex liuz, ih zanc yaac zeiz naaiv cingv zanc, naaiv jiex yaac ciepv bui njiec cie guei gorngx ciepv maaih, yaac zeiz cingv cuotv nzoih nyanc nzoih gouv, bouc mv nzormc laaih jiex bun daaih heuc mienh zaqc jiex bun. Yaac zeiz ninh naaiv yiem gen yaac zeiz ninh naaiv, ih zieqv yaac zeiz ninh naaiv jiex biauv jiouh. Yie la'kuqv mv jangx haaix nor gaatv cuotv. Yaac zeiz ninh naaiv cing zanc taaih zanc nyaanh zengh geu lorqc, zeiz ninh naaiv nyungc za'gengh zingh zingh za'gengh naaiv. Yaac zeiz ninh naaiv oix daaih yaac zeiz ninh naaiv ndaam nyungc zingh yaac zeiz naaiv goux mienh gox. Yaac zeiz ninh naaiv yaac zeiz fungx singx gueix juangc zuqc juangc zanc, yaac zaux zingh, yaac zaux horpc lingv liuz yietv, zingh daaih goux mienh gox. Yaac zeiz ninh naaiv oix daaih yaac zeiz naaiv jiex doz yaac zeiz cuotv nzaanx yaac zeiz ninh naaiv jiex gorx, naaiv maaih zoih dingh yungz nzoih zingv zingh zingv nzoih yunh, mv haih zingh zingh zaamc, zuqc yiem gen oix daaih heuc jiex meih mbuo domh nzoih nzuonx daaih, naaiv heuc yietv, haih daaih zingh ginx meih ziouv jaa-fin yaac zeiz ninh naaiv, zeiz ninh naaiv oix daaih zauv jaav hliouv, heuc jiex deix zaangv sai laangh yiem yangh sai diev, zeiz ninh naaiv ong sai diev sai, zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv heuc wuonh yaac zeiz sai ndie yaac zeiz heuc baeqv yaac zeiz ninh naaiv sai diev. Heuc jiex yaac zeiz hiaang sung zeiv mueic gorngv nyei yaac sai diev yaac zeiz lorqc zinh sorng, zeiz ninh naaiv oix daaih heuc jiex, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv, Bienh Hungh deic ziouv jien nyienh, zeiz ninh naaiv yaac zeiz zong caa mienh doqc lorqc haaix laengc, zeiz an daaih lorqc, zeiz ninh naaiv Bienh Hungh deic ziouv jien nyienh. Naaiv fai maengc yaac zeiz dingh zeiv mborqv, zeiz mborqv, zeiz naaiv domh nzoih nzuonx daaih yaac zeiz zauv jaav hliouv, zeiz naaiv tengx ninh yaac zeiz heuc jiex yaac zeiz daauh zaangc faam, zeiz naaiv laaih lorz ziex bun yaac zeiz heuc nzuonx ziex bun, ziex leih, naaiv heuc ziex leih, naaiv yaac zeiz ninh naaiv heuc nzuonx yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv yaac jaaix hoc loc, jaaix mangc sen, jaaix yoc, laangh loh yaac zeiz ninh naaiv, aiv loh yaac zeiz ninh naaiv, ninh guaav wuonh zeiz soux zeiz jienv baeqv deic bung zeiz ninh naaiv heuc nzuonx. Yaac zeiz ninh naaiv laaih lorz ziou leih gorngv leih, leih hiaang leih gaaih ndaauh, leih fuqv ndaauh heuc nzuonx. Yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv zingx longc, yaac zeiz ninh naaiv naamh wuonh, zeiz mv longc, zeiz ninh naaiv nyouz wuonh. Zingx longc yaac zeiz henv wuonh, nyiemz longc naaiv wuonh, zingx longc yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz zong wuonh, nyiemz longc lo wuonh, zingx longc yaac zeiz dongh zorqv mouc tauv saeng deix yangh, doix ninh doix naaiv doix, zienh zou gorngv zienh zou mau, zienh zou ziqc siouv baac jomc. Oix daaih yaac zeiz, ninh naaiv zinh zeic yaac zeiz, ninh naaiv longc zaanh yaac zeiz, ninh naaiv jiex yaac zeiz jiex yiem buoqc mouc zeiz, jiex zuangx dorngh loh, taaih zouv jaa-fin, naamh horngc nyouz horngc loh weic nyungc buonc zouv ngueic zouv yaac zeiz, naaiv zinh zouv jaa-fin yaac zeiz, domh nzoih nzuonx daaih yaac zeiz, dongh yiem dongh daan yaac zeiz, heuc jiex yaac zeiz, ninh naaiv haih nzaac zingh ginx weic ziouv jaa-fin zeiz, zeiz gorqv nyienh zorc zienh sorng zeiz, ninh naaiv yaac zeiz, ninh naaiv yiem yangh sai diev yaac zeiz, gen yaac zeiz, fai maengc yaac zeiz, zinh zeiv hitv maengc yaac zeiz, ninh naaiv naaiv oix daaih nzuonx yaac zeiz, ninh naaiv yaac zeiz, Bienh Hungh deic ziouv jien nyienh yaac zeiz, ninh naaiv zeiz, naaiv yaac zeiz, ninh naaiv oix daaih heuc nzuonx saeng gau mienh doqc norm haaix laengh zeiz, ninh naaiv en daaih longc zeiz, naaiv Bienh Hungh deic ziouv yaac zeiz, ninh naaiv zeiz, ninh naaiv yiem nzunc yaac zeiz, ninh naaiv loz ndaauh yangh nzunc loz zeiz, ninh naaiv ziouc leiz gorngv leiz hiaang leiz, gaih ndaauh horngc ninh fuqv ndaauh fuqv ninh yaac zeiz, ninh naaiv oix daaih yaac zeiz, ninh naaiv zingx longc yaac zeiz, ninh naaiv hitv wuonh maiv longc haaix wuonh ziux, mouc zorqv saeng yaac zeiz, zienh zou dorng zienh zou mouc zienh zou ziouv yaac zeiz, yaac zanc mangc daaih fuqv wuonh zeiz, yaac zeiz zingx goux yaac zeiz, dongh gunv yaac zeiz, naaiv yietv leiz sortv yietv sortv nyeic faanx mienh wuonh zeiz, naaiv heuc nzuonx zeiz, naaiv Yaac zeiz yietv buonc, yaac zeiz mengh buonc, yaac zeiz nyic buonc, yaac zeiz naaiv yietv maaic, yaac zeiz yietv gorx mengh wuonh, nyic gorx mengh wuonh, 11, 12 gorx mengh wuonh, zeiz naaiv, yietv nyatv, nyic nyatv, 11, 12 nyatv, yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv, zeiz hmz maaic siang youz fuqv haaix zeiz caav laaih siang nyatv jienv zeiz, zeiz naaiv oix daaih nzuonx zeiz naaiv. Saeng yietv laaih lorz saeng nyeic heuc nzuonx saeng faam laaih lorz jienv nyatv jienv mingh zeiz jienv zeiz naaiv oix daaih nzuonx zeiz naaiv. Cun gueix yaac zeiz laaih lorz haac gueix yaac zeiz nzuonx cun gueix laaih cun gueix yaac zeiz naaiv heuc nzuonx. Yietc ninh feix gueix laaih lorz jienv nyatv jienv sic yaac zeiz naaiv oix daaih yaac zeiz naaiv heuc nzuonx. Heuc nzuonx ndaauh wuonh, heuc nzuonx faatv wuonh yaac zeiz nzuonx yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz leiz wuonh yaac zeiz yiem. Nzuonx daaih nyeic yaac zeiz naaiv zeiz ndiev, nzuonx daaih faam faam ndiev dinx mv gapv. Yaac zeiz naaiv heuc nzuonx yaac zeiz daaih faam. Oix daaih yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv, fai hei, naaiv oix daaih zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv fai meih, yaac zeiz naaiv oix daaih yaac zeiz guaax cuotv, yaac zeiz naaiv guaax cuotv, yaac zeiz naaiv zaangc kaav yiem, zeiz naaiv dongh kaav, zeiz naaiv haac kaav yaac zeiz naaiv buonv-sin. Yaac zeiz naaiv oix daaih, yaac zeiz naaiv guaax cuotv, yaac zeiz zaangc kaav yiem nyaanh zong kaav, kaav buonv-sin zeiz naaiv. Kaav cai kaav doix kaav naamh kaav nyuoz, zeiz kaav buonv, zeiz kaav baqv, zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv guaax cuotv, yaac zeiz nyetv zong, nyetv zong, nyetv zong, sic zong, zeiz naaiv guaax cuotv, yaac zeiz naaiv. Tin nzauh yaac zeiz naaiv hinc douc, yaac zeiz naaiv deix nzoh, zeiz naaiv hinc, zeiz naaiv. Suiv nzoh yaac zeiz naaiv hinc douc, yaac zeiz naaiv guaax cuotv. Guaax cuotv yaac zeiz naaiv oix daaih, yaac zeiz naaiv guaax cuotv, naaiv. Yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv yietc ninh feix gueix, yaac zeiz naaiv zaangc, zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv, zeiz naaiv guaax cuotv, yaac zeiz naaiv. Nyetv zong, nyuoz zong, nyatv zong, sic cuotv, yaac zeiz naaiv guaax cuotv, zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv domh hoix, yaac zeiz naaiv domh kaav, zeiz diuc kaav, zeiz naaiv guaax cuotv, yaac zeiz, yaac zeiz guaax cuotv, yaac zeiz naaiv kaav zinh, yaac zeiz naaiv kaav zoih, zeiz naaiv kaav jiem kaav nyaanh, yaac zeiz naaiv kaav fuqv, zeiz naaiv kaav longc, zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv kaav cai, yaac zeiz naaiv kaav doix, zeiz naaiv kaav naamh kaav nyouz, yaac zeiz kaav bun kaav faqv, yaac zeiz naaiv hinc, zeiz naaiv oix daaih, zeiz naaiv guaax cuotv. Guaax cuotv yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv feix gueix, yaac zeiz liouh ninh, zeiz naaiv hinc, guaax cuotv yaac zeiz naaiv oix daaih, guaax cuotv yaac zeiz naaiv, yaac zeiz hinc douc, yaac zeiz guaax cuotv, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz kaamh, kaamh saauv, yaac zeiz douc nyatv dongh, yaac zeiz naaiv ndaauh dongh baengc, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv batv dongh, naaiv oix daaih guaax cuotv, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz leiz dongh baengc, yaac zeiz naaiv guaax cuotv yienv dongh baengc, zeiz naaiv yaac dongh baengc, zeiz naaiv, yaac zeiz bieqc dongh baengc, yaac zeiz naaiv guaax cuotv, yaac zeiz naaiv, nyatv zong, nyutc zong, yaac zeiz sic zong, yaac zeiz naaiv guaax cuotv, jiex benx yaac zeiz baav yangh, jiex baav naaiv, hinc douc yaac zeiz naaiv oix daaih, yaac zeiz naaiv guaax cuotv, yaac zeiz naaiv haengh bung, yaac zeiz naaiv haengh dong, yaac zeiz maiv leiz haengh daaih, maiv leiz haengh daav, maiv leiz, zeiz naaiv haengh dong, yaac zeiz maiv leiz, yaac zeiz naaiv hinc douc, naaiv, yaac zeiz naaiv oix daaih, yaac zeiz guaax cuotv, naaiv guaax cuotv yaac zeiz zien longh niouv niouv hiaaz yangh beic ciou cuotv dongh nyouh jiex buov gueic seix mbaamh mienh. Yietc zungv zaan nienh gongx ih dueiv yaac zeiz naaiv hinc douc, yaac zeiz naaiv oix daaih, Oix daaih yaac zeiz ninh naaiv guaax cuotv, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv guaax cuotv, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv guaax zeiz ninh naaiv, cun gueix yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz hengx douc haac gueix, yaac zeiz ninh naaiv guaax cuotv, ciou gueix hengx douc dongh gueix guaax cuotv. Yietc ninh six jiex hengx douc jienv nyetv jienv sic yaac zeiz ninh naaiv oix daaih yaac zeiz ninh naaiv guaax cuotv, yaac zeiz ninh naaiv guaax cuotv, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv, yietc ninh yaac zeiz ninh naaiv hengx douc ninh guaax cuotv, yaac zeiz guaax cuotv. Hengx douc jienv nyetv jienv sic yaac zeiz ninh naaiv guaax cuotv, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv, yietc ninh yaac zeiz ninh naaiv hengx douc ninh guaax cuotv, yaac zeiz ninh naaiv. Mouz nyanc tengx oc, yaac zeiz guaax daav satv, yaac zeiz si naamh nyanc nyanc sic nqox, yaac zeiz ninh naaiv hengx douc zingh ginx tuix tux ganh zingh gorqv nyanc nyanc sic nqox, yaac zeiz ninh naaiv lorz nyanc zeiz zuangx. Guaax hengx sai yie yaac zeiz ninh naaiv, guaax zeiz ninh naaiv, guaax zeiz ninh naaiv. Gorngv nyanc yaac zeiz lorz jienv sorng, yaac zeiz ninh naaiv, ziouv jienv nyanc, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz nzuonx daaih, yaac zeiz wuov houc, yaac zeiz ninh naaiv. Oix daaih yaac zeiz dongh taux, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz faatv zanc buonv sin daauh zaangc ei laangh luoqc liuz hungh fuqv hungh loqc, yaac zeiz ninh naaiv. Hengx douc naamh hengx douc, zeiz ninh naaiv. Guaax cuotv yaac zeiz ninh naaiv, la'saeng lorz yangh yaac zeiz ninh naaiv. Zeiz ninh naaiv. Yangh zorng nyuoqc zorng nyatv zorng sic zorng yaac zeiz ninh naaiv, guaax cuotv yaac zeiz ninh naaiv, tin ndoh yaac zeiz ninh naaiv, zeiz ninh naaiv. Hei ndoh yaac zeiz ninh naaiv, zeiz ninh naaiv, tin ndoh zeiz ninh naaiv. Guaax cuotv yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz kaa maah kaa saax, yaac zeiz ninh naaiv. Yaac zeiz ninh naaiv, zinh zorng daix nzueic yaac zeiz ninh naaiv, oix daaih guaax cuotv zeiz ninh naaiv. Yaac zeiz ninh naaiv, oix daaih yaac zeiz guaax cuotv, yaac zeiz ninh naaiv ndaauh. Kaa nangc kaa nangc kaa fun kaa faqv, oix daaih guaax cuotv yaac zeiz ninh naaiv, zeiz ninh naaiv. Yaac zeiz ninh naaiv, oix daaih yaac zeiz ninh naaiv, guaax cuotv zeiz ninh naaiv. Yaac zeiz ninh naaiv, baaix cai yaac zeiz ninh naaiv, baaix doix yaac zeiz hengx douc yaac zeiz ninh naaiv. Baaix naamh yaac zeiz baaix nyouz yaac zeiz hengx douc, baaix fun baaix faqv yaac zeiz ninh naaiv, baaix zeiz ninh naaiv hengx douc. Yaac zeiz ninh naaiv, guaax cuotv yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv. Yaac zeiz giqv benx baav hnyangx, giqv coix baav diemh yaac zeiz ninh naaiv. Caux daaih mv jiex juov ndiev zuqc doqc naaiv haih yaac zeiz ninh naaiv hengx douc yaac zeiz ninh. Oix daaih yaac zeiz ninh naaiv, guaax cuotv yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz hengx douc. Mv leiz yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv, zeiz ninh naaiv. Maaih fai maiv leiz hengx baav maiv. Naaiv guaax cuotv, yaac zorng nyuoqc zorng nyatv zorng, oix daaih yaac zeiz ninh naaiv guaax cuotv, yaac zeiz sin cietv mienh dengx gapv, benx dengx gueix, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv, yietv ninh yaac zeiz ninh guaax cuotv, zeiz ninh naaiv, zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz, yaac fai faam ninh hengx douc feix ninh guaax cuotv, zeiz ninh naaiv. Naaiv guaax cuotv, guaax cuotv, guaax cuotv yaac zeiz, guaax cuotv yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz ninh naaiv, yaac zeiz, guaax cuotv yaac zeiz ninh naaiv. Fuov wuonh yaac zeiz, sai yiem yaac zeiz, haih daaih zengh jienv jaa-fin yaac zeiz, lorh se baac goix, lorh se baac guangv zeiz naaiv. Zaah naamh yaac zeiz, naaiv bung wuonh sic yie zeiz, naaiv bung yaac duqv lorqc, bung haih da'guaang bung daaih ndoh bung duqv. Yaac zeiz naaiv yaac zeiz korqv nyienc zunc zorngc zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv Bienh-Bung deic ziouv jienv nyienc zeiz naaiv. Yaac zeiz henv nyienc zeiz naaiv. Buov wuonh yaac zeiz naaiv, buov nzuonx zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv, buov nzuonx yaac zeiz naaiv. Ei laangh luoz liuz hungh fuqv hungh longc yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv, yaac zeiz buv mienh yaac zeiz hauc guangc goux nyienc, hauc guangc goux nyienc, fingx sokv goux nyienc, fingx sokv zeiz naaiv. Oix daaih yaac zeiz fuqv faaux yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz fuqv zeiz daaih lorh zeiz. Mv gaengh ginv niaa, ninh gunv mingh zoux daaih duqv niaa. Mv baac ginv aqv. Fuqv liuz wuonh mbuo doqc jienv daaih mangc, ginv duqv fuqv. Cien dangx zuqc zong hnyangx mbuoqv zaangc dangx duqv. Yaac zeiz naaiv oix daaih, yaac zeiz naaiv zingh zeiz, yaac zeiz naaiv, jienv yiem buoz mouh yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv oix daaih, yaac zeiz naaiv zungv daaih zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv California North Highland zeiz naaiv. Yiem daaih loz Bienh-Bung deic ziouv mbuo zeiz domh nzoih nzuonx daaih zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz lorh doh feix jimv jiex lorh zorc daaih caux jiex jiex daaih buangh zaangv zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv, zeiz jiex daaih zeiz yaac zeiz daaih jiex daaih, oix daaih yaac zeiz fuqv, oix daaih yaac zeiz naaiv fuqv faaux yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz nietv lic, yaac zeiz naaiv mengh wuonh, zeiz naaiv fuqv lic, naaiv zeiz nyeic lic mengh wuonh, zeiz fuqv nzuonx naaiv. Faam lic feix lic yaac zeiz, hmz lic luoqc lic yaac zeiz mengh wuonh, zeiz fuqv nzuonx naaiv. Baav lic jaax lic saah yietv saah nyeic lic yaac zeiz mengh wuonh, zeiz naaiv oix daaih fuqv faaux buonc sic daaih saah zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv oix daaih fuqv faaux, yaac zeiz naaiv buonc sic daaih saah zeiz naaiv. Yaac zeiz yietv buonc yaac zeiz mengh wuonh, yaac zeiz naaiv nyeic buonc. Faam buonc feix buonc yaac zeiz daaih, yaac zeiz fuqv faaux, yaac zeiz naaiv yietv hauh, yaac zeiz naaiv mengh wuonh, nyeic hauh mengh wuonh, yaac zeiz naaiv. Saah yietv saah nyeic hauh yaac zeiz naaiv mengh wuonh, yaac zeiz naaiv fuqv faaux, yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv, yaac zeiz yietv gorx mengh wuonh, nyeic gorx mengh wuonh, saah yaac zeiz laih lorqc saeng nyeic, yaac zeiz fuqv faaux saeng faam laih lorqc faam feix, yaac zeiz fuqv saax saeng hmz saeng, yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv, yaac zeiz saeng hmz, yaac zeiz laih lorqc, yaac zeiz naaiv ndau wuonh, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz fuqv faaux ndau zong, yaac zeiz naaiv. Faatv wuonh yaac zeiz naaiv, yaac zeiz fuqv faaux faatv zong, leiz wuonh fuqv faaux leiz zong, yaac zeiz yienv wuonh fuqv faaux yienv zong, biux wuonh yaac zeiz fuqv faaux biux zong, gouv wuonh fuqv faaux gouv zong, gengh wuonh yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv, yaac zeiz naaiv fuqv faaux gengh zong, yauh wuonh fuqv faaux yauh zong, mborqv wuonh yaac zeiz fuqv faaux mborqv zong, siouv wuonh yaac zeiz fuqv faaux siouv zong, yaac zeiz naaiv. Doz wuonh yaac zeiz naaiv fuqv faaux doz zong, yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz naaiv jorx wuonh yaac zeiz fuqv faaux, yaac zeiz naaiv jorx zong, yaac zeiz naaiv. Fuqv faaux yaac zeiz naaiv daaih yietv, yaac zeiz naaiv. Deix naamh yaac zeiz fuqv faaux daaih yietv, yaac zeiz naaiv. Haengh ndaix zingh gingx weih ziouv jaa-fin sai naamh, yaac zeiz fuqv wuonh sic, fuqv daaih sai diev. Gorx nyienh lorz zien zorng leiz zorng wuonh catv mbaqv, yaac zeiz naaiv. Yiem hnyangx sai diev yaac zeiz Bienh Hungh deic ziouv jienh nyienh, yaac zeiz naaiv. Ziouv jienh liuh hungh, ziouv jienh liuh jien, yaac zeiz pai naaiv hungh loqc, yaac zeiz naaiv fuqv faaux, yaac zeiz naaiv. Yaac zeiz nitv naaiv, yaac zeiz nitv naaiv. Hengv wuonh yaac zeiz nitv naaiv, wangc wuonh yaac zeiz zinh jangx zinh jaqv yaac zeiz nitv naaiv. Yaac zeiz fuqv faaux, yaac zeiz Mv zuqc la'zaaix yie ziouc naaiv. Yaac zeiz nitv naaiv haih duqv ziepc bung joux duqv baeqv lorqc, yaac zeiz nitv naaiv. Ziouc zei gitv nquenc ziouc zei, yaac zeiz nitv naaiv torngx nquenc nor. Jangx mbuo zorqv zuiz naaiv jienv oc, jangx mbuo. Longx loh, ih hnoi kuv hnoi gorngv zuangx mienh gapv guang, gapv ziangh hoc daaih gan meih heuc mbuo jienv meih sing nor, nyei cietv ceix betv naanc nyei naaiv mingh. Ih hnoi mi'aqv, wuonh nzuonx daaih mingh sing, ok, nyaam mi'aqv, longx mbuo buangh doic dauh, ok. Mbuo gorngv jienv ba'nzeic nzuonx hnangv. Longx loh. Zuangx mienh tengx heuc ndoh sux heuc wuov yaac nzuonx, heuc sux baeqv nzuonx. Yie naaiv meix zoux aqv. Tengx laengh zeix naaiv buo aqv. Oc, maiv zaaix mv longx aqv oc, henv aqv oc. Zoux tengx zeix naaiv zaax buo zaax fiuv nzengc aqv. Zorqv mbuo dorv laaiv nor, zorqv naaic fiuv aqv. Gorx suov bun meih naaiv mingh. Mbuo muoz-doic ziex bung ziex louc yiem go yiem ong liuz haaix dauh daaih tengx meih ih hnoi tengx meih heuc wuonh ndoh suiz bun meih aengx yiem naaiv mingh bun meih gunv zoux gunv hetv jienv mingh oc. O, longx aqv, meih cuotv seix hnoi zuangx mienh hauh guang tengx meih heuc wuonh nzuonx daaih, maaih wuonh heuc sin, maaih mbaeqv heuc maengc, borqv jiex meih jiepc zaangv. Yie naaiv mingh mv maaih zei mv maaih naanc longx oc, haaix yangh jauv aqv, yie hnoi jiez sin daaih, mingh lorz auv-dorn aqv. Gorngv maengc ga'naaiv auv-dorn nyei. Borqv jiex jiepc zaangv yie naaiv mingh zoux nyei, bun ninh haih yangh jauv, bun ninh naaiv mingh henv, zoux nyei duqv, zoux nyei zoux. Cuotv seix hnoi zuangx mienh hauh guang tengx meih heuc wuonh ndoh suiz naaiv mingh bun meih kuh yiem kuh nyanc longx henv nyei naaiv mingh douc kuh yiem nyei naaiv cing ginv baengh orn. Yie yiem faam baeqv luoqc ziepc gorngv geu, zeiz haih cing ginv meih ziouv jaa-fin, yietc dinc lingh lingh juov dinc lingh jien yaac zeiz nitv naaiv, yaac zeiz nitv naaiv, yaac zeiz pai maengc dinc zeiv, yaac zeiz nitv naaiv, yaac zeiz nitv naaiv, yaac zeiz diuh ndoh liuz, Ok. daaih jienv jiex daaih bieqc zeiv borqv, zeiv nzuonx daaih, domh nzoih jienv jiex daaih yietv guh huaang, jienv jiex daaih daaih buangh zuangx nor, jienv jiex daaih yietv, jienv jiex daaih buangh. Ih hnoi mbuo zaangv nor yie mbuo laangz naaic nor. Yie mienh gox mienh yie tengx meih ndoh sux aqv. Take his hand, and you take the string, you go like this, and you tie it around, and then you say whatever to him. Hold on, let me take a video. Okay. You have good health, Grandma. I hope to stay alive for a long time. No one wants to see you die. I hope you have good wealth. Okay? Nduov ih nzuqc duqv lorh, nzengc daaih suiz zorng lorh. Now, put the money in here. Okay, put the money in there. Yeah. That's how you do it. Okay? Go get more. Bung naaiv ninh mbuo mienh lunx mienh yiem bung mienh muoz aac. Wuonh nzuonx haic, sin baeqv nzuonx haic, maengc longx lorqc, meih naaiv mingh zoqc yangh jauv camv deix liuz ninh henv aqv. Ih hnoi porv mbuo ih hnoi nor, weiv mbuo mingh nyei. Jaa naaiv, jaa naaiv suaqv jaa, meih ndaauv gorngv houv aqv. Yie nzengc dorn meih baac, nzengc dorn meih maiv waac gorngv camv naaic, mv maaih zeih mv daix naanc. Hnyouv ga'naaiv. Jiex mbu'ziex oc. Muoz-dorn naaic, be careful naaic, haih faam mienh naaic, meih nyanc jiex. Haih faam mienh. Some people allergic, huh? Naaiv okay lorqc. Nyanc jiex. Mungv sin nyei mbuo oix biouv. Naaiv hnangv cashew nut. O, nzunc hiuv duqv daaih haaix biouv nor. Daaih duqv go houx yiem mungv sin daaih naaiv mienh muoz. Kuv houx. Nyanc naaiv mueiz-dorn naaiv. Maaih jiex ndaatv nyei nyungc naaiv, yie nyanc maaih jiex ndaatv nyungc, mv maaih ndaatv nyungc mv nyanc. Gengh juv duqv yie mv nyanc, yie nyanc maaih nyungc aqv. Biouv ndaangc hoc. Laengz zingh mungv sin nyei muoz, ga'naaiv taux naaiv, nyanc liuz hnangv. Kuv nyei hnangv oc. Ok. Thank you. Okay, yeah. All right, all right, good, good, good. Ninh mv zuqc longc mbiaac-mbiaac kaengx nyei oc. Mv zuqc longc mbiaac-mbiaac. Mv lauh haic yaac jauv longx loh. TV oc, mbuo buatc bieqc YouTube oc, mbuo ndaangc oc. No, no YouTube, no YouTube. Go, go get Cole, Kenneth, go in. Okay. Wait, let me do a quick photo really quick, and then you guys can start. Okay. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wuonh Fin. No, this one is for everyone to eat, so that's why no blowing on this one. Oh, no, look at Happy birthday, Dad. Okay. Happy birthday to Dad. Thank you all the aunties and uncles for coming. Okay. Laengz zingh mbuo yietc zungv domh nauz, uncle, auntie, mbuo yietc zungv daaih. Ih hnoi tengx daaih zoux ninh nyei birthday. Ninh gorngv ih hnyangx ninh zoux lunx mv zoux aqv. Please, ih hnyangx zoux lunx duqv zoux aqv. No. Naaiv ga'sie duqv zoux la'hoic mbuo kouv haic aqv. Hoic, no, naaiv gong camv hoic mbuo kouv luoqc aqv. Ih hnyangx ninh zoux, ninh gorngv ninh zoux aqv. Lungh ih hnyangx, lungh mbuo zungv yiem jienv naaiv taux ninh nziaauc daaih orn ninh naaic, yie hnamv daaih ninh zoux ninh birthday. Yie hnamv daaih ninh zoux ninh birthday naaic ga'sie duqv ninh ndoqc daaih aqv. Mbuo daaih caux, mbuo daaih caux. Gorngv deix hnoi ninh jienh, ninh jiez sin daaih duqv nor ninh ganh zoux. Ninh maiv jiez sin daaih ninh zoux jienv wheelchair nor maiv zoux. Se yaac gorngv duqv horpc nyei lorqc. Oix ninh zoux ninh birthday nor ninh zuqc jiez sin daaih ninh ganh zoux. Haih zoux ganh zoux. Fai ninh haih jiez sin nor mv zoux aqv. Mv baac laengz zingh mbuo camv daaih ih hnoi. Laengz zingh mbuo camv ih hnoi daaih tengx caux ninh nziaauc. Yie hnamv daaih naaic ninh ndoqc deix mv benx ga'sie mbuo mv daaih nziaauc ninh, liuz ninh ganh ziangh hnoi nyei biauv ninh ndoqc daaih ninh zoux ninh birthday heuc mbuo daaih caux ninh nziaauc hnangv nor. Mbuo ih hnoi yiem lauh ninh caux ninh nziaauc lauh deix ninh nangh ndoqc. Laengz zingh nyei camv oc. Good job, good job. Happy birthday, 阿爸. Ih zanc meih gox daaih loh. I love you, 爸. Happy birthday, Susanna. Happy birthday for your 63rd, and have a wonderful day, and I hope you get well. I want you to try to walk, man. Quit being lazy. Jauv maaih dauh gorx-youz zungv gauh heuc fingx nyei zorqv deix qiex jiez gorx nor, ninh jiez sin jauv nor. Lazy. Okay, thank you, thank you. Baac dieh loz-hnoi nzung fai? Naaiv jaang nyei qiex cuotv daaih mv benx muangx, zoux mv duqv. Zoux mv duqv. Diex nyungc qiex maah, lorqc maiv jaang qiex. Baac mbuo daaih guaix sipv, daaih sipv gueix guaix sipv hnangv oc. Mbuo hoqc gox daaih naaiv, sipv mienv naaic maiv sipv oc. Gox daaih ziouc lunx nor mbuo mv duqv hoqc. Ninh duqv 64 hnyangx loh, ih hnyangx. Yiem ih hnoi jiex liuz ndapv bieqc 65 aqv. Naaiv naaic, daaih naaic duqv ndongc nor dongh wuov oc. Ninh gauh gox daaih naaic, ninh ziouc gauh gox deix dien nyei. Yie 10 hlaax, yie 12 hlaax. Mbuo ganh norm hnyangx nyei. You did? Maiv zueiz loh, gorngv waac naaiv. Daaih heuc, meih wuov meih jiex daaih, daaih meih wuov gorngv meih gorngv diex waac leiz bieqc bieqc. Naaiv ninh oix bieqc YouTube, oix gorx ninh oix bieqc YouTube, oix zoux bieqc YouTube nyei. Ih hnoi naaiv yie mbuo yietc bueiv, yie mbuo yietc bueiv naaiv ih hnoi ninh naaiv butv norm deix cuotv daaih lauh haic aqv. Mv baac wuov ninh zuotc ninh birthday. Ih hnoi mbuo buang jieqv nyei liuh youz, ninh mienh mbuo yietc fiuv mienv, nzunc mbuo zuangx nyaah buang caux ninh heuc mbuo ndoh suiz. Yie nyei maiv doqc aqv. Mbuo laengz zingh mbuo, mbuo njaaux doic, muoz-doic zungv tengx ninh buang jieqv ninh, tengx ninh, ninh zuqc hei yangh jauv, zuqc hei yangh deix jauv liuz, maaih power. Mbuo zoux nyei wuov mienh mbuo hnamv mbuo, mbuo kungx zoux jienv mangc jienv bieqc mingh naaic lorqc. Mienh muoz hiuv duqv gorngv meih lueic, mv maaih zuangx naaiv mienh muoz mv caux meih njuaih meih. Haaix dauh hnamv meih nyei, haaix dauh mbuox meih yangh jauv meih, mv baac yangh deix, yaac yie biauv, yaac biauv ndorpc nor, maaih haaix nyungc biauv. Yie ceix liuz laengz zingh meih zungv mienh muoz oc. Laengz zingh nyei guaax fong cun mbuo, dorn fin mbuo, zaangc fin mbuo, aa laai mbuo, aa feix mbuo yietc zungv, ok, guaax fong, dorn fin mbuo, liuz dorn mbuangz yietc zungv nduov, nyei fun wuov, faam zanc wuov oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv, laengz zingh nzengc mbuo mienh muoz oc. Laengz zingh meih fongc ziux fangx oc, ziux fangx naaic, YouTube, YouTube baac naaiv mbuo yaac gueiv ninh benx souv daaih ih zanc naaiv ninh muoz camv koi ninh daaih nyei. Laengz zingh oc. Mbuo fongc meih maaih fim maaih song ziux jienv ninh maaih fim, yietc zungv maaih fim song ziux lomh nzoih baengh orn oc. Laengz zingh taux mbuo yietc zungv. Dih hnyangx meih jiez sin daaih dih hnyangx zoux nzunc birthday duqv lorqc. Meih ih hnoi gorngv zoux liuz mingh naaic, meih gorngv daaih maiv zeiz waac. Yie naaiv meih birthday hnoi-hnoi zuqc maaih jienv mingh, meih cingx daaih maaih zuqc meih. Meih hnangv nor gorngv daaih yie mbuo haiz nduov nyei tengx mienh hnangv deix maiv nangc cingx goiv dangh. Yie naaiv meih birthday yie naaiv mingh gauh maaih jienv mingh deix. Laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz, laengz zingh taux nyei fu'jueiv, laengz zingh taux mienh muoz, laengz zingh taux nyei bueiv, laengz mbuo mienh muoz dauh dauh maaih fim maaih fim daaih zingh maaih zouv daaih jiex. Yietc zungv daaih hopv birthday, yie longx mbuo yaac longx. Happy birthday liuz, gan beiv, maaih mangc gan beiv. Laengz zingh taux nyei bueiv, laengz zingh taux mbuo mienh muoz yietc zungv daaih tengx yie. Yiem go yiem fatv daaih go yaac naaiv cie daaih tengx yie. Za'naaiv tengx liuz yie bun ninh mbuo ciev gitv dongh nzoih baengh orn. Yie yaac longx, mbuo yaac longx yietc zungv. Maengc maaih gorngv camv gorngv mbuox naaiv, dongh nzoih longx ciev gitv baengh orn. Mbuo ih hnoi laengz zingh yie dauh muoz youz Wuonh Fongc oc, ninh daaih tengx nyei dauh gorx wuov ndau wuov Wuonh Fin ziux fangx zoux ninh birthday, ninh fu'jueiv maaih camv dauh, ninh maaih hietc dauh fu'jueiv, ih zanc fun-faqv maaih camv oc. Naaiv ninh mbuo zungv daaih tengx ninh zoux birthday, laengz zingh yie mbuo yietc zungv muoz-doic daaih gapv jienv qaqv daaih tengx ninh zoux, laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi laengz zingh camv jiex. Laengz zingh taux jiu-baang mienh ong-zaih, mbuo ganh yietc zungv mienh, ninh muangx gorngv gouv daaih ziangh yie, ziangh muangx mangc, ziangh muangx mangc ganh ninh gouv kuv njormh maengc, ziangh muangx nyie daaih muangx, nyie daaih mangc, gengh se ninh gouv gengh yaauc aqv. Ninh gouv naaic gengh maaih loz muangx. Mbuo naaic zingh douh naaic mienh mangc ninh gouv duqv mangc dauh. Mangc gouv aqv, mv nangh mangc lomh douc. สักคำไหมเพื่อน สักคำไหม Có thể phải có. Ok. Ziangx mv loh. Wrap up ziangx aqv. Gorngv waac baac, thank you everybody, gorngv ziangx naaiv. Jauv dorc zuqc gorngv deix diuh fim muangx loh. Diuh gouv. Deix naaic gorngv naaiv, ndaauv hoz, diuh naaic ndaauv hoz. Mbuo njiec huaav.